Narhaq-eu jeq zmq-eu aqjeq mirnae aryaer huiq-eu nga. Narhaq luf-eu deuq-anr sharsuq ni taef-aer, narhaq narhaq-aer maqbi jawrni, sharnoeq lerni lavnoeq naeq-eu mae. Aqdui narhaq luf-eu deuq-anr nuima bi anr ler-awr, bi anr davlef-eu gharduq, sharnoeq lerni narhaq nya-awr, aqyawfmaf-anr bi sharnoeq-awr, aqjeq-anr aermawf-eu laer ghovshaw lerni, yawmyaq pawnae narhaq nya-eu mae. Khoer uqtaf, aryaer huiq-eu tsanr toeqmaeq-eu gharduq, siqnya mawf lerni narhaq nya-awr, javsawr pov gharduq kawvshaw-aer narhaq. Aqdui aqjeq mirnae muiq-eu narhaq-eu jeq zmq paq-aer ghae-eu nga. Maqzmq nar, aqjox ghae-eu nga laer haw ma. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23-anr, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Kakhof-eu jeq, Yeqhawrbaq nae bif-euq lafsawq pyeuf mae. Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-euq naeq-aer, tsawrhaqzaq-anr noeqtmq-eu jeq bif-eu gharduq, Yeqhawrbaq garkawv teu-anr aqjox-aer janr-eu laer ghae-eu garkawv aer-eu mae. Yeqhawrbaq, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr, byankuf-eu tsawrhaq laer bidaef le-awr, aqyawf-euq daefzir aqdui-euq gharduq bi lawrnaeq-euq mae. Jarlif ardeuv deuq-anr dzawrnaeq-eu nmr yawawq mae. Aerkhawf, narhaq-eu jeq heu nar-aq, nuima anrler ni cawba naeq-awr zawler dzaeq-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu ghaq, aqyawf yawoer khoerkawv maeq gar narhaq-eu jeq zmq nar-aq, aqjox-aer nga laer haw ma. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23-anr, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur aqdui-euq gharduq nar duidui-eu lafkhoer yashir-euq garnae, Jarlif heudeuv-anr aqjeq mirnae kakhof-eu jeq, Yeqsur nae bif-euq lafsawq laer maqaer ni, Miqyaer nae bif-euq lafsawq laer aer-eu nga. Ardanq bae-eu sanqbof-anr aqdui nae yasiq-euq jeq-anr sharnoeq hawsher. Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr-euq naeq-aer, tsawrhaqzaq-anr noeqtmq-eu jeq bif-eu gharduq, Yeqhawrbaq garkawv teu-anr aqjox-aer janr-eu laer ghae-eu garkawv aer-eu mae. Yeqhawrbaq, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr, byankuf-eu tsawrhaq laer bidaef le-awr, aqyawf-euq daefzir aqdui-euq gharduq bi lawrnaeq le-euq mae. Khoer uqtaf, kakhof-eu jeq Miqyaer nae bif-euq lafsawq pyeuf-eu laer siqlar-eu tiqjeq parjav-a siq. Nawr sharnoeq haw ma lor. Yeqsur bisaef ngae, Miqyaer-anr aqjox ghae ler-eu nga laer. Yawtsaq yawdawr dzawr taef-aer dzawrnaeq ghae tu-aq, maeq-eu ghaq narhaq luf-eu deuq-anr nuima bi anr-eu gharduq, aqyawfmaf-anr sharnoeq ler paq-aer ghae-eu narhaq-eu jeq zmq-eu mae. Tsafgaq-ir ngae jir narhaq luf-eu deuq-anr bi sharnoeq-eu gharduq narhaq-eu jeq zmq paq-aer ghae-eu mae. Aqdui ghaqkhof ir-eu arbar-anr haw ma. Khavdui dui-eu tersar tiq sar dzoeqdzaq nuirmanq-anr nae heulof-aer dovle gar ngar yagaq-eu ma. Nymr, Miqyaer-euq nymr tsawrhaqzaq jawrgar javle-euq mae. Aqyawfmaf nae aqyawf jawr-awr, aqyawfmaf aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqyawf-euq mawrdo aqyawfmaf naeq-aer jawr taef-a. Aqyawfmaf-euq myavbir dawqtawvluf-anr aqyawf siqsawr naeq taef-a. Shir-eu jeq maqpar jav-aer, noeqshaq noeqyanq-eu jeq, ngoer-eu jeq hawr-eu nar-eu gawr-eu jeq maqpar jav mae. Yawoer khoerdeuq dawqtawvluf byovjir-euq mae. Maqkeuvlar mir aertaq dawq-anr hawngae, aqdui aqjeq-anr yamawr gar dawqluf-eu nga. Aqdui mq khoertav jawrlaer ngae, maqpar ya nar, maqpar ya shir nga. Tsafgaq-eu ghaq nymrsanr ghaq-anr aqyawf-euq nuinoeq bingaeq-eu gharduq, narhaq-eu jeq zmq-eu heu yawmuiq mae. Aerkhawf, nymrsanr ghaq-anr Jarlif heudeuq-anr yawmuiq-aer bi ghovshaw-eu gharduq, aqjeq laer parya narhaq-eu nga. Hawkar-euq Ngeur mae. Miqyaer nar-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq-anr lavbyov jir mae. Garkawv heu aqgar pyeuflar-eu nga. Heudeuq-anr yawoer khoerdeuq dawqtawvluf byovjir-euq mae laer aer gar hawngae, nymr iqnan nar-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq aqgar pyeufluf nga. Mq-anr nga laf, mirtsaq-anr nga laf. Aqyawf-euq dawqkhof maqtsaq nga laer aer ngae tu-aq, tsafgaq-eu ghaq nymrsanr Jarlif ardeuv-anr sharnoeq-awr yawmuiq-aer ghovshaw lerni narhaq-eu jeq-anr zmq-eu mae. Yawmuiq-aer maeq-eu heu nar-aq, garkawv dzawrnaeq-anr nae taef-aer maqjir-a siq. Aqdui narhaq luf-eu deuq-anr nuima bi anr ler-awr, bi anr davlef-eu gharduq maqaer, bi sharnoeq-awr aryaer huiq-eu tsanr-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, yawzeu baw-eu lafkhoer narhaq nar, huiq-eu maeq-eu tsov-eu ghaq pyeuf-eu Yeqhawrbaq hawr-eu, huiq-eu saqlaq Yeqsur-anr dzawgeuf luf-eu jeq pyeuf mae.